Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingay di tinagan at Tony, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunanan, Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ibinglay iti kapadasak iti biyag, bareng mangipaay iti adal, kadag iti padak adumdumheng. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Tony, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay, ayatan ka unay, Tony. Si kala ang tilalaki ang nakariknak iti na idumduma nga ayat. Kastakmat kan, Carlin. Ay, ayatan ka unay-unay. Jack, lakit di kabalan, numapukaw ka iti biyag ko. No kumanagam-am mo ta idi pailaan. Sa anak ko maanailawan ka ni Dennis. Sika ko mati asawak ita. Ah? Awanan ti mariknak a panagayat iti asawak. Manipod nagam-am mo ta. No, kastamat lang. Pumanatan dito'y. Umadayo ta. Sakbay ama amuan ti asawam ti amin. Tony. Ay, ayatan ka unay. Isong aramida kami nakabalak. Agragsak talang. Ti anak ko. Diyak mabalin nga ibatilatan kan ko, ana? Huwag nga agweso. Sige, dito ito pailang. Total, limod mati relasyon ta. Nelmer lagayem ko ti makaamoy ti daytoy. Ken tinaganak ko. Sabi ko matawanan ti sa balibay. Apay nga ita kalaang, Tony. Apay asaan ka nagawid idirabi. Ada napatagan na panak nanang. Napatag? Wano, nagsarak kayo manan iti dayjay nga Arlene. Ah, Ay, manun adaras a pinalakipan kanak ko. Liklikam kumanday di a babae. Kasanon numaaman ti asawa na nga da relasyon nyo. Agpanunot ka kumatoni. Baro ka. Ngam apay aday di pay a babae ti inayat mo. Idinto taadan pamilya na. nanang. Ado ti babalasang dito'y lugar tayo. Apay adi ka mangsapul iti armam. Ay, atek unay ni Arlene. Jack, lakit di kabalan ti makiwin naswaskan ko, ana. Awan mo't parikot iti relasyon mi. Gabutawan amo ti asawa na ti may papan kada kami. Ay saan apod no panagayat dayta? Kan may sa. Awan ti palimod asaan amay butaktak. Panunutom kumamot ti pamilya na amadadaal no bilang laang. Gusto ti inaam, pare Tony. Liklika mo ni Arlene. Dayta ti kasayaatan nga aramidam. Laglagi pang pare. Si aasawa ni Arlene. Katbaro ka pa'y. Saan pa'y analadaw ti amin? Tapno makasapol ka iti babae apang ibaw ingam iti panagayat mo. Kasla Jack kabalan dayta nga ising-singasing mo. Jack kabalan ang mapukaw ni Arlene iti biyag ko. Iso tinakariknak iti pudno a panagayat. Pare, saan apud no apanagayat dayta? Kasanon no maamuan ti asawa na? Kasanon no idarom na ka? Iti dayta nga aramidam, pare. Mabalin ang makaswan ka. Saan to ang mapasamak dayta? Aramidak ti amin. Iti kasta, agtalinad la taalimod ti relasyon mi. Nay, anya dayta imot mo, anak ko. Kasla ka barbaro mo takawas. Una nang, ginatang ko Jilly. Kasangay ngamin ni Arlene ita. Iregalo ken kwa na daytoy. Anya? Ay na, Tony aya. Kaanong agriing ka iti kinapudno? Apay, kurang ka di pa'y ti panang palpalagip ko ken ka. Tapno sardeng amon day di babae. Nanang. Ammom ka di day tangar aramidam. Agbalbalin kan amaag.
Pasensyakan. Gaputa siya kun nga inam tinangibagakan kay ti kasta. Gaputa kayat ko alikli ka mo ni Arlene. May parit a relasyon tinastrek mo, anak ko. Ay atak ni Arlene, nanang. Awan makalapad ka da kami. Iso pa nga siya tausto kumanday ta kanayon a panang bagbagayo kanyak. Talaga adi na kun ipangpangag nga inam. Ala, makamu ka. Laglagi pa sa anak anag kurang anang palpalagipkan ka. Diyak kayat amay sagmak ka. Ngam di mo mat kayat ti mapalagipan. Iso ang makaamukan. Hello, Arlene. Hello, honey. Itayak pa dito parke. Sa dino ti ayan mon. Mabit lang Isagsaganak ti irigalok kan ka. Kasta ka di? O sige, urayan ka dito yan. Wen, agdi ko saklat bit, umaya ko. O sige, bye. Bye! Itayak pa'y lang nga da diti asidagtiri daw, Tony. Nangag ko tinagsaritaan nyo kan ni Arlene. Ha? Apay, aginggat ka ano aluklok wam tibagim, ading ko. Manang, takwa. Ang nga asim likli ka munday di babae. Uray ka ano man, saan nga agbaliw ti kinapudno asi aasawan day jay. Apay nga min adi ka mang sapul iti sabali nga armam. Saan kat an ni Arlene nga dan asawa kan anak na? Ay tak una ni Arlene, manang. Diyak kabalan nga ramidan ti bagbagam. Maasi ka iti pamilyana. Kasanun no maamuan ti asawa na. Mabalin na kayo akaswan iti dayta nga aramidan nyo. Kat no mapasamak dayta, awan apulos laban mo. Gaputa isukat nga rod ti asawa. Huston, apay nga minapakibibyangan da kaya manang. Namin ano ngayon, bagak na isuti ay ayatak. Ken kabalan mi nga ilimod ti relasyon mi. Ken awan bibiyang ko no da asawa na. Anya? So mabalin ka di manang. Manipod ita. Sardengan da kon. Da kayo kan ni nanang. Kanayon la aday ta ti bagayo. Makauma. Apay akasta ti lang honey. Kasla da parikot mo. Ay, awan parikot ko, honey. Adala pang panunutak. Ibagam, amang ano da maitulong ko kan ka. Kwa. Ni manang ko nga, Emily. Nabugkawak itay, gapo iti ungat ko. Ha? Apay ang binugkawam. Anyat makagapo. Kanayon dakmat ngamin abagbagaan. Isuda ka ni nanang. Kunada liklikan ka. Kan makiwin naswasa kon kan ka. Ha? Agam di ka madanagan, tadyak aramidan dayta. Ay ayatin ka, Arlene. Manipod na gamamuta. Awanan ti sabali apinan panunot ko. No di si kalaang. Ken, pinanpanunot ko ti pagragsakam. Ken ti pagsayatan ta adwa. Agyaman ak unay ha. Sipod pay, limod ti relasyon ta. Gaputa dakat nga rod asawa. Ngam aging ga ita, saan ka pulos ang nagbaliw? Kat ad-ad dapay amariknak anapatagak unay kan ka. Kumpara iti asawa. Awan na nyaman na. Di man panunutan ti bagbayat ti sabali ataw. Tinapatag. Ay ayatan ta ti tunggal maysa. Parekot ko ti asawa, honey. Apay? Panagkunak, makadkadlawan ni Dennis. Kanayon ngamin ang nakainom nga agawid. Kan maysa. Kanayon na nasaludsudan no sa dino ti papapanak. Anya? Madanaganak. Ang mga nood da makakitkita ka data. Kat naidanon da kan kuana. Tukas na, Rod. Sagpaminsan tapay lang agsarak. Narigatan. Wan, honey. Madanaganak ka talaga. Daytan ti kasayaatan nga aramidan ta. O sige. Mayatak iti dayta. No di mo pa'y lasardengan day di babae. Siya kun amis mo ti mangidanon iti asawa na. Di ka kamkam mali ang mga ramid iti dayta manang. Tano inaramid mo dayta. Lipatan ka kabsat. Anya?
Maaramid mo pa'y kanyak ti kasta, akabsat mo? Gapulang iti dayja, babae? Nalabas a kinamaagday tan, Tony. Panunutam kumamat ti pamilya na. Husto ko man, ading ko. Laglagi pam. Uray anya ti aramidam. Saan kayo nga agbalin ang naragsak? Kabit ka lang iti imatang ti tao. Nang rona iti Diyos. Huston! Manakibiyang kayo launay! Anya! Pare, apay nga insurot mo ni Arlene ditoy? Sigurado ka kadi, nga awan ti makaam mo iti daytoy? Di ka madanagan, pare. Awan na mo ti asawa na maipapan iti umay mi ditoy. Ay, madanagan nak namin. Ang mga nuad na nakakita kada kayong imay ditoy. Awan, pare. Di ka kadi madanagan. Sige, amay. Honey, Ah? gusto na ita. Di ka unay aginom, ha? Amano di mo kabailan ti mangyawid kanyak inton madamdam, ha? Basitan na ito yung inuman mi. May bus mila da ito agawitan. Pudnugaya matalaga ti dumandanon kanya-kanya. Ha? Dennis? Awanan ka itibain a lalaki! Dinalog na kutan. Awanan ka itibain. Kakadwa! Umay kayo! Bubugan tayo dito yung lalaki! Darasan niyo! Oh, anya ngay. Anya tinaramid da ka. Binugbog da ka iti kastaunay. Oh, kita lang apita. Nudim ngag ka kumakanyak iti pailaang. Nalabit asaan anapasamak ti kastakan ka. Iti dayto nga inaramid ti asawa ni Arlene kan ka. Sapay kumata na ka rin ka ni ti kinapudnaw. Nga iti kaanuman, basol ti panakirelasyon mo iti babae nga addan asawa na. Isa husto lang, dayto nga inaramid na kan ka. Bareng maminpinsanen a makaamiris ka. Agyaman ka kit di tabinugbog da ka lang. Saan da ka pinatay? Pakawanan dak nanang. No dimngag ako makada kayo iday. Upod no tinakunayo. Iti da ito napasamak kanyak. Naamiris kong tibidot ko. Ay, Gusto ni Manang Emily. Nagsaysayang akla iti panawon iti banag nga awan ka asaskan na. ay na, agyaman anak ko. Dayto yan ti gundaway nga inururay ko. Agyaman akta nakapanunot kamot lang. Pakawanan na ko mamanang. Tadyak dim kada kayo kaninanang. Nasaya at met no nakaamiris kan. Siguro, no sana naamuan ti asawa na ti limod a relasyon nyo. Nalabit nga aging gaita kat itultuloy yu pailaang. Manang. Iso alipati mong dayja babae. Saan nga iso ti parakan ka? Agasam, nasurok adwa atawan ang nagsaysayang ka iti kwarta kan panawan kan kuwana. Pakawanan na manang. Aramidag ti amin. Tap na malipat ako na mamin pinsan ni Arlene. Kasayatan ti kastang aramidam. Kan tapno urnusan matan ni Arlene ti pamilya na. Uwan manang. Day tati aramidag. Agyaman na ta si marungkar ka dito'y balay, pare. Una, di kamot ngaminan mauray ijay balay. Isungay maya kun Pasensya ka na. Kaya't kung umay. Ang jakpay kabalan ay yadang dagiti sakak. Ay, una yun daytang inaramid dagan ka, pare. Oh, Kat. Kumusta kayo itan kan ni Arlene? Awanin pare. Nagwinaswas kami. Nasakit. Narigat man para kanyak. Agam na amiris ko. Ngayon ti kasayatan nga aramidag. Ti maglipat ka ni Arlene. Ay, kamaudyanan na. Nakaamiris kamatlangan, pare. Katsapay la kuma, tamaurnos matan ni Arlene ti pamilyana. Kat di ka mapukawan itinamnama, pare.
At dan tumaam-amom a babae. Daytay kapkap na kam. Kan na ituding aparakan ka. Nagayatak itinapudno, ngem saan nga iti husto a tao, Mr. Lonely. Gapo iti panangbugbog ti asawa ni Arlene kanyak, ken dagiti kakaduana, nakaamirisak. Nasakit, ngem inaklon ko ti amin, ani Arlene, ket saan apara kanyak. Tuy pagayam mo, Tony. Tony, pagayam ko, agyaman ak iti dayta apakasaritaam. Husto ti kabsat ken ti inam. Nga uray iti kaanuman ket saan mo amarik na wenno mapadasan tinaan anay aragsak gaputa basol ti relasyon anastrip mo. Ala, nasaya at met ta nakaamiris kan. Bueno papagaya, maingka na nga gan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan na Tony adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.